da nossa aventüra da Mustér a Müstair. Nu laschain do nu la chamona ela, ma pigliain cun nu bleras bellas regordaunzas vi dals prüms quatter dits. Inscunters cordials. Quista val. Simpatia val, ha? Ja sun i tut pel chül. Sas che un temp che nu perdai. Mumaints unics sia da quels da morder süs daints. Pass da merda. Vi da buns e amo melders risottos e cuntradas da bellezza. Ma ossa es appunto sün viadi als prossems quatter dits. Jau m'allegr enormamaing sün nos böt final, sün Müstair. Al prüm passaini Bravuogn per ir direcziun Preda. Aters fan quai vicevers. Allegra, Livio! Da Schluein? Allegra! E che fa voi qui? Oh, nus essan i Preda, ne nus tocca giu Bravuogn. Ah, bellezza, ha? Bellezza. E lu bien viadi. Era bu. Tschüss insieme, Nadia. Tschüss. Sü Preda ha fat Curdin schon avant quatter ons ün film sur da la construcziun dal nov tunnel, tanter auter er cun el. Ciao. Ciao. Livio. Armando. Ah, ossa vai, Lese. Hi. Ah, ci fa il programma. Hi. Ah, ah, ah. Come va? Precis. Bun, bun, grazie. Ah, tu sei già da Livigno, eh? Ah, Io ho visto il film da Curdin, eh? Ah, bun. Grazie. Allora ero giù davent. Ah, eh? Io sono da qui. Ah, ja. Perché? Eh, lasciare crescere. Schon? Ah, ja. Dalle macchine, no? No, ma dal lavoro da preda. Preda? Ah, ja. So poi si lascia rincrescere da preda. Schon. Eh? Preda è un bel... C'è la fascinazione? Al giodair la natura e tot quai chi dess intuorn La e natura. maschinas. Natura e maschinas, ah? Ai, ai. Ma e qual è il tuo amore qui all'Andervia? Io credo che fino al 2024 credo che ne è finito. È schon un po' trist. Vai. Ja. Schon. Ei de trist, vez mincha di gnir insembel al tot al Förderband e tot mia vita ce n'ha gnü qua e Oh, bel, ah? No, qua è fa schon un po' malincuor. Ah. Però ti Io ho visto che tu puoi andare mincha di che tu puoi passare qui e sabada che tu hai plein passiun per questo lavoro. Grazie. Eh? E lui? Ma questo è l'RS, vedi? Ma questo è RS. Füss quai er fat. Marker al revier. Per rivar a Bever stessnize eramo sü quia, sur la fuorcla Crap Alv. Però jau crei che nu hain üna scurznida. Tot in eada eschni cun duai Luis in viadi. Cun Luis Schönenberger, il schef manader da construcziun del nov tunnel, podaini tor üna scurznida exclusiva. Il tema da trens nu staini amo avair. Oh? Nein, das ist das Fahrzeug, das uns hier entgegenkommt. Der Zug. Lui, sta zitto. Vieni, eh? Fuss. Guarda lui, eh? Ma i dà listess la pussibiltà da tschütter trens. Al nov tunnel es nempe collià cul vegl. Questa è l'Italia, è zuffli davent. Jetzt müssen wir auf die Tür aufpassen. Wenn der Druck dann kehrt, dann geht sie dann zu. Jetzt gehen wir rein. Ich lasse den Hund klappt an. Kann er dort an dem Rohr? Ja, ist gut. Da? E lui. Aspetta qui. Es wird immer schneller. Tenor al vent e la rumur sa podessi crair chi vegn ün TGV. Jetzt kommt er schon, von dieser Seite. Boah. Hey! Ci aspetta qui! Ci aspetta qui! Ja, ciao! Ci piace, Dai, ci riuscite a dire no. Ja? 5 minuti senza nu. I do 5,9 kilometers finalmaing. Grüezi miteinander. La glüm alla fin dal tunnel. Alles im Griff, grüezi. Alles gut, ja. Am Arbeiten so spät. Es wird, ja, ja, es wird. Und jetzt haben wir da den Umbau eben auf dem Block. Ja. Ja, der Teufel liegt im Detail, aber es wird. Ja. Viel Erfolg. E lui ha scrit istoria sco unic tgaun chi'd es chaminà tras tot il tunnel nouv. Jetzt haben wir es geschafft. Ja. Ha? Danke viel, Doch, vielmals. das Zeitchen gebraucht. Louis, seit dem 2011 bist du an dem Projekt dabei. In 2 Jahren geht es zu Ende. Auch schon ein bisschen Wehmut. Ah, die, ein bisschen kommt sie langsam auf. Aber jede Baustelle geht zum Glück einmal zu Ende. Du bist auch das erste Mal, glaub, den ganzen Tunnel Ja. durchgelaufen. Das erste Mal. Wie war es für dich? Gewesen? Auch für mich eine Premiere. gewesen. Ist noch spannend, einmal ein anderer Weg. Es braucht halt einiges an Zeit, sonst sind wir halt schneller unterwegs. Aber nein, es war lässig, da durchzulaufen mit euch. Hohe Freude gehabt. Schön. Und ich werde mich immer daran erinnern. Danke auch vielmals, sind wir da gewesen. Alles Gute, guten Weg. Inavant vers Bever, in scena spasseada. Almain per mai. Che fa buono qui? Memas. Dai. Io non so Engiadina anche cun naiv o glatsch dai cun garanzia. Oh, è da tempesta. Temporal via o naun, ja n'am allegrà lönch a bots sün quai chi m'aspetta. Oz pigliain ün pa pü pacific. L'etappa d'eir es statta adonta scurznida üna da las lungas. Da Bever a Chapella es il pü cuort e planiv. Allegra, wie heißt der? Der heißt Cachaça. Cachaça. Ja, Cachaça, ne? Tudo bem? Das hat er gesagt, tudo bem. Ja, fala com ele. Ün chi t'aveva la moda pü sco jau. Ah! Dovri incü nouvo proviant. Per chapella. Na, nu laschaina quia. Let's go! Direcziun Stianf. Allegra. Ah, ma quist conoscenza! Schon. Questo è quel, quel del radio, Livio Foffa. È stato in montagna? No, eu nu vegn plü in muntagna. Nüglia? A far cunfin. Ah. Mia vaschina dice las s-charpas sun ün pa. Ah, e quellas sun, ha? Quellas han üna certa età. Ma quist, quist per blagher ün po Kampfstiefel, ha? Ah, era quai quest da militar? Sì, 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 Schon. quest da militer. Io adüna Sì, tip-top. sì. Na, na, fer cunfegn es vegner brün, ha? Ah, brün schon. Sì, sì. Als salzers però er. Ma quels vegnan eir dravos, sì, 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 sì. Ah, ma fa plaschair, sai. A mai er. Da Mustér a Müstair. Eh? Quista bella Val Müstair. E sun stat via, e sun stat via duos ans via, da l'81. Alura es ün puobin, Ma. ün puobin da scoula cur che der via là a far il giarsunat. Lascia baila, lascia baila. Da pü. A bler da püs nun ha, ha? Allegra! Il plü gross. Ma eu nu sun ün da S-chanf. Eu sun auncha ün po Que nu craja. Allegra! Ma questa es mia coiffeuse. Questa Vedi, vedi. Dai. Bella sta la casa. Grazie, tschüss, ciao, sta bain, ciao. Cha bella patafada. Open Air Chapella, noi sono qui. Ja Malek. Velo, ve? And I need to speed on my thinking if I wanna fight. You act like that. Strike me dumb and then flash my view. Leave me Era lui plagi. speechless with what you do. James Gruntz. Curdin. Bellissima vusch. Alch maunca però amo. Va quist a finir bain? In mincha cas lavur da precisiun. Vieni proprio in su qui? Ma super, hey. Cun tes aiüt. Va qua jo. Quindi mi sü placats e artichels da gazetta da totas 40 festivals. Hey, Joe Cocker der era quia. Coverband. Gigi Motto, Ciao da Fö. Ciao. Come stai, robas? Ciao. Come vai? Ciao, fine, grazie. Ah? Ah? Era la partida? Ah? Ah? Da c'è una volta. E questa è una be bella regordanza. Questo è geniale, ah? Io sono giusto stato Ich fa bot un patem, vera che has comincià là già som. E come stai insomma, eh? Allora, da qua non mi ricordi, ma io non l'ho visto questo c'è era. Via là hai visto James Gruntz ci era James appunto Gruntz è stato avanti 10 anni, eh. Ormai ci viene d'una la fortuna, che sa d'una da c'è vis. Er Gruntz, per esempio. Ci tu has gnü el qui avanti che veramente es nicht conscient. Cur ci te podemo paia. Cur ci podemo paia. Otters digen, el es nicht conscient grazie a chapella, ma ah, okay. Per fes forse era un pain pain cercià, ma e qua vaina gnü veramente con blers, no? Già stat per tai, o sono tutti i nostri in questi 40 anni al punto culminante. Bah. Questo è grev dir. Cun meis figl suna musica. Also er ha sunà cun Gianni Cenet, cun Oak Street. Ün punct culminant per mai personalmaing d'eira co ch'el es stat la prüma volta sul palc. Ed era el è stat sü e quels sun mumaints specials. Schi dast teis chi che schi sü cun quai tot not sul palc da teis festival che Ah, no? Ün mumaint emozional. Quest fich emozional, eh. Also lura già due sera quel concert. Schon, eh. Cool, Super. Er nui al dain amo un mumaint, avant co ris-cher dad ir in tenda. A bunura eschni definitivmaing ils prüms, intaunt cha tschels dorman amo s'mettain nu in viadi sülla settavla etappa. Ve lui, ve? Già füss in viadi tras il Grischun senza ir cul tren. Eh? When confidence is lacking and all your friends are slacking and you were just a show. Nu bandunain l'Engiadinata, passain Zernez e s'fermain a Susch, ingio chi m'aspetta al prossem highlight. You facetious, but I'd have never made this Insè d'era üna surpraisa, ma Curdin üna saira cun taveller als tavelora e perquai sa ün pain che chi m'aspetta uossa. Hey! Ciao! Ciao! Insè vess ich esser üna surpraisa, ma Curdin has fatto Ah, l'ha dudì, l'ha dudì e l'ha dumandà sal o nu sal? I n'ha listess m'allegrà enorm che tü fast quist trip cun mai. Cool. E uossa action fin ad Ardez. Hey, high five! Cosa sta per te? Hey, es sun stada trais jadas a far river rafting, questa è la più coola jada. Hai. Sono Action. Ma tü, per te è la primissima jada. Questa è stata per me la prima jada. Appunto, io non schon dit, also, io conoscevo schon questo stirp so, da Europa Park Rusch, die... No, ma là univa quella smarcit. Ai, ai, guarda. Ai, guarda. Ai, ai. No, ma è da lavoro, also, io non ho finito nostro TV barbaiat, ma questa sera che c'è la muscolatura della braccia e il venter. Tu è? No, io non credo. E tu mo... Ah, tu sei halt fitta. No, ma al rispetto der schon qui è badà pro tai. Hai. Io credo che tu sia una action, böhnli, ci fa bungee jumping e tot. Nüdische, oder schon? Ma è sto schon dir, mes element non es l'aua, mes element sun las muntognas. C'è stata ein ci ti restò in avventura che tu hai fatto, che tu non lesses mai blöder? Also che chi dess in mincha cas es uschè sur sur pü lungs dis restar sul cunfin del god. Ok. Da redüer tot, also da viver cun il minimum. Üna bugia. Camera nu das-cha mancar pro mai naturalmaing. Grand plaschair che ti gnida cun nus. Ai, grazie. Nus stan ir mo fin San Jon. Grazie fitg. Merci. Al plü grond sforz da river or dal büschmaint da neopren. Va lui, va? Va? Ma inavaunt direcziun Tarasp, darcheu sper e sur l'aua. Ok. Allegra? Allegra. Ciao Livio! Ciao! Ah, questa è una sorpresa. Ha? Ist wahr? Nein, Sicher? Proprio. Schau, ich habe ich hab gewusst, dass ihr unterwegs sind. Ja. Und habe, habe dich ein bisschen verfolgt jetzt natürlich. Ja. Darf ich dich ein bisschen begleiten? Sehr gerne. Allein Eier. Der ist, glaube ich, immer näher. Auch wenn jetzt die Sonne ein bisschen reinscheint, aber er ist immer näher. Qua in Clees, ha? Nair. Das Nein, verstehst du? ja, so Sachen verstehe ich schon. Oder drei Stutins da Bainch, per plagier. Stessa meinst? Ja, das ist, mehr musst du fast nicht können. Nein, nein. Ma in, in Clees hast du schon rumantsch cun tai? Wäre schön, ja. Aber wenn ich mal so ein bisschen, ich müsste glaub, wirklich mal so, so Mittwochnachmittagskursli machen. Aber ich, zum Beispiel im Volkszentrum reden die Frauen mit mir immer Romanisch. Aber du hast eine Relation, oder du hast ein spezielles Verhältnis jetzt mit dieser Region. Also, Vor 5 Jahren habe ich da eine Sendung gemacht. Lustigerweise den Geburtstag da am Lein-Neier gefeiert, am 1. Juni mit der Equipe. Es war wunderschönes Wetter und ich habe einfach so eine Nähe gespürt zu Sent, zu Scuol, zu dem Unterengadin. Und bin heim und habe meiner Frau gesagt, weisst du was, ich glaube, jetzt weiss ich, wo ich auch noch wohnen möchte. Und zwar Sent. Ich muss dir vorstellen, ich bin vorher 15 Jahre immer auf Wanderschaft gewesen, immer am Wochenende heimgekommen und habe dann gesagt, jetzt will ich dort wohnen. Und sie hat gesagt, nein, hör auf, wir können weder im Appenzellerland noch im Wallis, sonst irgendwie. Und das war das erste Mal, wo sie gesagt hat, ja, warum eigentlich nicht? Wir haben das Glück gehabt, dass wir eine Wohnung gefunden haben, wo auch für unseren Sohn, ich habe einen Sohn mit Beeinträchtigung, wo funktioniert. Und so sind wir, ich will nicht sagen, es ist eine Ferienwohnung, sondern es ist wirklich ein zweites Zuhause geworden. Mit allem Respekt, wo ich finde, was es braucht, wenn du als Unterländer in so eine Region kommst. Ich hatte Freude, gehabt, dass du uns besucht hast. Zuerst hatte ich ein bisschen Angst gehabt und dachte, oh, wenn sie mich jetzt auswechseln. Mit dir. Nein, ich nicht. Ha? Nein, nein. Und Nick, grazie fitch. Ja, anzi. Kommt gut weiter. Habt euch Sorge. Cul. tren, barcha e a pè da Chapella a Sagnon sü Sursqual, al böt da la seguond'ultima etappa. Lui va eir ün pa pü dascus. Also jau na dormi bain e cul auto vai sco prüm fin aint a S-charl. Ed inavaunt cun ün PS. Cun Men Juan vers Tamangur. Men, ün job da sömmi. Id es ün sömmi. Manar giasts in questa bella contrada, che es plü bel? Nu sun io its da Mustér fin a quia per gronda part a pe. Uossa eni cul chavagl. Eu sun dit, è propi agreabel. Üna chomba d'atscha n'ha fat anc. Ma chai es il fascinant da dir cul chavagl? Dunque, il fascinant da dir cul chavagl es ün'jada natüralmaing quel ed istess lavur chi s'ha insembel cul chavà, culla bes-cha insembel surmuntar üna chadaina da muntognas e eir avair la pussibiltà da verer bler bler dapü sco schi's gess cul velo o eu m'impais eir dapü sco schi's va a pe, causa cha ün s'ha da far attenziun sün mincha crap e mincha raisch chi's va sura via. E quai cha no do adüna adüna darcheu dals giasts es cha in quel temp, eu m'impais qua sarà fingià il tempo dal chavà chi'ns dà, cha ins maina propa giò sün terra. E quai es per no eir ün ün bun sentimaint, scha davo ün'eivna tuornaina cun desch persunas chi dischan: «Noi eschan sco nouv naschüts». Uossa sche tü tschüttas sün mai, eu nu vegn uschè bler a chavai. Che dschessast da che dschessast da meis stil? Es es sco la Stückelberger. Christine Stückelberger. Dal 1976 dal rest champiunessa olimpica dal chavalchar dressura. Nüglia mal. Was ist das? Ha? La cama. Bellezza. In flotte Stadt. Sta bain? Arrivair. Inavaunt darcheu sün duas jomas, tras il god da Tamangur, via Pass Costainas, sülla Fuorcla Sassalba. Hey, l'Ortler! Woo! Noss'ultima sfida nüglia l'Ortler, dimpersè al Piz Terza, als ultims meters insü. Piz Terza. Patria. Bellezza. Fich fich bel. Eh? I do millisescha meters ingiò e la fatta, noss'aventüra. In ot dis da Mustér a Müstair, 250 kilometers e 15 millimeters differenza d'atezza. Alch staini però amo far. Buna saira. Ja, buna saira. Buna saira. Grüß Gott, Livio. Ja, sun Livio. Ich kann mich schon ein bisschen erinnern, wenn es noch seit der Hand um gewesen. Die Ja. Mama Lilli kenne ich gut. Ah, allora si ricordano mo Ja, das freut mich jetzt. Das freut mich jetzt richtig. Ah, a mai è un gran piacere. Seit kommen. Die Sor Domenica, Ja. oder? Meine Kindergärtnerin. Ja. Eigentlich haben wir mit ihr auch gemacht. Ja. Aber Sie ist nicht da, ha? Wieso Nein, nicht? ist im Krankenhaus. Oha. Ja, also sie ist auf gutem Weg mit ihrem Bein, das nicht mehr hat wollen funktionieren. Ja, weil wir haben noch ein Geschenk für die Ja. Sor Domenica. Ja. Das ist ein Geschenk vom, eben vom Abbat Vigeli Ja. mit einem Brief. Ja. Und ich nehme an, das ist etwas für alle. Ja, Ein bisschen. ich auch. Ah, es- Ja, aber das tue ich gerne so weitergeben. Morgens Mittag kommen sie heim. Ah, schön. Ja, das ist schön. Lieben Gruß auch von mir. Ja, gern. Schwester Priora Aloysia, was ist jetzt noch das Programm für Ja, jetzt von gehen wir Ihnen? noch ein bisschen da auch spazieren. Ah, wir zwei? Ja, Wir nein, schon noch, aber die, die da zu sehen. Ün'ultima gronda surpraisa. I avin bivgiantà dad amis e famiglia. Hey, ciao a tutti. Hey, Hallo. Super, grazie. Super, grazie. Ciao, grazie mille. Ciao. Questa è proprio una grande sorpresa. Questa è stata in ot dis da Mustér a Müstair. Non patrià fitg bler, nu hain tegnì divertent, non schnü improvisar, organisar intuorn, nu hain vis scuntradas da bellezza, non inscuntrà a glieud fitg fitg cordiala ed è simplamaing stat da nar per nu trai. Speresch ch'er plagiü a vu. E ossa viaini a baiver anc. Stat bain.